Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Ronald. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awan pa'y ti may sa atawan ti relasyon mi kini Betty. Ket nagdesisyon kamin nga agkalaysa. Agpada kami nga agtawan iti 30. Ngem sakbay adimtang ti aldaw ti kalaysami, rimwar ti pudno nga ugali ni Betty. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ronald dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ronald, kita day ito eh. Anya man inday ta, Betty. Kita day ito ipopos ni Mary nga ex mo. Man ano ko ma, Betty? Basaam namin dagiti post na iti Facebook Pa-victim na unay. Di mo lata ni kaskaso. Naamuan na siguro nga umadanin ti kalaysata. Iso anagadumanin ti ipopos na. Ay, makauma. Awan mo ti dinakamat na anagan di tayong post na. Uray no di na ibaga, amuklatan asika ti pasagidan na. Betty, nabayagan nga awan komunikasyon mi kini Mary. No apay-pay lang amin nga stalk mo ti Facebook na. Mabalin ka ding agsarita ta, Ronald. May papanitian niya, nanang. Ay, kuwang amin, anak ko. Sigurado ka din kan ni Betty. Ay ayatek ni Betty, nanang. Yawid ko ka di dito'y balay, no saan nakasigurado itiriknakan ko, ana. Kasla nagalas ngamin ti ugali na anak ko. Sipod imakar kayo dito'y balay. Madlaw ko, ti madi nga ugali na. Ay, di mo ko mapanunutan adadadaulak ni Betty kan ka. Nalastog nga agsasao, anak ko. Nanang. Amang ano day tanto ti saan nyo apag kinaawatan adwa. Kita day nyo aladawan, Ronald. Ladawan ba't ni Mary day ta? Kita kilangan na iti day ti aladawan. Naka-swimsuit ket di namat bagay. Kas lakawayan. Una yan ti kasta pa nagsasaon, Betty. Kat pudnumat. Adayo anapimpintasak ngem ni Mary nga ex mo. Apay akasta ka kini Mary. Ket awan matidakas nga aramidan na kan ka. Masurunak nga rod amang kikita kadagiti ipopos na iti Facebook. No apay nga ngayos stalk mo ti Facebook na. Anya nga iti amok. Amangan no aday limlimod yu adwa kanya. Ex ko ni Mary. Nabayagan nga awan kami. Saan pa'y lakadi analawagkan ka dayta, Betty? Good morning, Ronald. Oh my God, tagkapitan. Anya dyan post mo iti Facebook, idirabi. Okay lang mo ti mangi post iti kasjay. Ngam ko ma. Kitaan, no di mo iramraman ti ex ko kadag iti post mo. Apay akasla concern ka pa ilang iti day dya Mary, ha? Saan nga min anasaya ti kasjay ngayong post mo? Nagado ti makabasbasa. Kasanon ngay, no ibagada analastog ka. Sikan tumat lang ti nakababay ni ti kasjay ngayong post mo. Apay nga min apakibiyangam dagiti ipopost ko. Pangasim, i-delete mo day jay a post mo. Siya kun ti mabain. Ti kunam ket di. Aging gaita. Ay ayatan paylaang ni Mary. Ay ayatan ka, Betty. Ket kayat ko nga i-delete mo day jay a post mo. Tadyak kayat ama ibabain ka. Adto yung tikapem, pare Ronald. Nagyamanak, pare Kian. Anya tigagaram, pare. Kayat ko lang ti agpaangin dito balayo. Apay, nagapa kayo manan kan ni Betty? Kasanumat ngamin. Naglastog. Noan niya laditan ti ipopost na iti Facebook na.
Anya? Una yan. Dahil tati ka na yun, asaan mi apag kinaawatan. Iramraman na ka na yun ti ex ko. Nukasta. Aging ga ita. Insecure lata ni Betty iti ex mo. Wen pare. Jak amo. Noan niya ti agtartaray iti panunot ni Betty. Ronald! Ha? Sigamot na ito masabat ko. Mary? Wen, siya. Kunak no adda ka ni Jabrod. Wen, nagawid akon. Tanalpas ti kontratak. Oh, kumusta kayo mo ni tinobyam? Nasayat kami, Mat. Kinapudno na. Plano min ti agkalaysa. Kasta ka di? Advance congratulations, Ronald. Agyaman ak, Mary. Wan gayam. Pakibagam man itinobyam, asaan ko mga agchat-chat itikas day kanya? Ha? No kasta? Nagchat ni Betty kan ka, Mary? Wen, namin adun adaras, Ronald. Kanayon na nga ibaga nga adaywan ka. Nagadupay tinasakit aba ng ibagbagana. Ngam jakon riniplayan ti dadduma. Jakmat kahit ti ag-message kan ka. Tama nga nuad adda pay asaan kayo nga agkin naawatan. Mabalin ka din nagsarita ta, Betty. May papan iti Anya. Anya ti inchat mo kini Mary. Imbagak lang mat nga adaywan na ka. Tadak mat ten a partner mo. Apay mo't akas jay ti in-text mo kan kuana. Aguray ka. Nagsarita kayo kadi iti dayjay a babae. When? Ambisyosa mat dayjay Anya. Kalpasan tinaramid na kan ka. Di mo ko mapagsawan ni Mary iti kasta, Betty. Awan ti dakes ngar aramidan na. Amuna nga addakan anobyak. Iso nga umad adayo. Amok nga ibagbagam laang dayta. Tapno saan kayo apag panunutan iti madi. Ronald, anak ka. Nakasadsadot mat jay nobyam. Apay manin na yata, tang. Kasanaw. Di na pa'y matulungan ni nanang mo dito'y balay. Nabanog siguro tatang. Oh, ti ibagam kit day. Sa daot day jay abitay. Anya kumangay ti pakabanugan na. Awan matrabaho na. Tatang. Ay na, anak ko. Nakakaasikan to. Nukas jay a klase ti babae, ti maasawam. Di kay kumagsaw iti kasta, tatang. San la siguro anarwam ni Betty iti trabaho iti balay. Naimbag na nasabat ka, Mary. Apay ka di, Betty? Apay ang nagawid ka may laang, Anyat kayat mo asawan. Uray di mo ibaga. Amuklatan ang nagawid ka. Taamom nga umadanin ti kalay sami kin ni Ronald. Anya ka di dahi nga ibagbagam, Betty. Awan ti kasta apanggap ko. Kinapudno na. Nagawidak. Tanalpasan ti kontratak iti abroad. Ulbag! Apay asinipat nak, Betty. Dayta ti may parbang iti babae akaskan ka. Anya ti Maminsan mapaspasamak dito ha? Bagbagaman day ti desperada nga ex mo, Ronald. Awan ti dakas nga aramidak kada kayo, Betty. Ammom dayta. Jak amuno apay anapudot ti ulong kanyak. Di ka man agdrama akasta. Taamok nga aging gaita. Kat adda pala panagayat mo kin ni Ronald. Huston, sumardeng kayon adwa. Ti awanan bain a Mary? Saan ka di nga imbagakan ka? Asar mo ni Mary. Agburburak ti darak iti dayjay a babae. Ngam awan ti dakas ngar aramidan na kan ka. Iso anagawid dito'y Pinas. Takayat na alapdan ti panagkalay sata. Di ka kumagaramid iti iskandalo, Betty. Jak mamati, ama aramid ni Mary ti kasta. Nangag ko ti panagapayo ka ni Betty itay, anak ko.
Di kay ko man makibiyang, nanang. Jak ko makayat ti makibiyang. Ngam aglablabesen ti nobyam. Kas itay, nagadumanan nga impos na iti Facebook na. Ni manan mere nga ex-girlfriend mo ti patpatamaan na. Diyak ko na mo ti aramidak, nanang. Mariribu ka, nak. Agpanunod ka na imbag anak ko. Kasta ka di aklase ti babae ti kayat mo nga ikalaysa. Ay ayatek ni Betty, nanang. Ngam iskandalo sa unay ni Betty anak ko. Kasano ngay no agasawa kayon taon. Di ipost nanton iti Facebook, dagiti amin ngar aramiden yaw. Uminom tabay, pare kiyan. Nabartagkan, pare. Nasaysayat no gawitan. Jagbay kaya tayo gawin. Amangan man niya pa iti maramid ko iti nobyak, pare. Pare, maalamot siguro dayta iti nasaya at asaritaan. Narigat na kasarsarita ni Betty. Nomumlang, pare. Urayan niya ti bagak. Sana dumngag kanyak. Nusan ko lang ay ayatan. Mabutang siguro ano i-break mo, pare. Anya ko matipagbutngan na. Loyalak iti nobyak, pare. Sa dino tinagturugam idirabi, sika, Ronald? Pangasim, di na kumamanin sermonan. Wano, napan ka iti ayan ti ex mo? Iso ka di ti kaduam idirabi, ha? Nikiyan ti kaduak idirabi. Ha? Amo ka? Kayat mo ngagsinublan kayo kin ni Mary? Di mo lang maibaga kanyak. Di ka kumaagaramid iti pagapaan ta, Betty. Amom, saan ako anaragsak iti kastangar aramidam? Pues, no saan kan anaragsak? O di agbreaktan? Ha? Nakababain mat, no ipilit ko pa ilatibagikan ka, aber. Dayta akan ayon ti sang kaibagam, Betty. Amumat nga ayatan ka. Ay, ayatan tarupam. Dumngag ka kumamot ka. Di ka nagpalawag. Tay tamat lang. Pumanaw akon iti daytoy abalay. Kat daytoy ti tandaanam, Ronald. Saan kayon to anaragsak iti daytoy Mary? Anya dyan nadamag ko, pare Ronald? Pimanaw ni Betty, iti balayo? Wan pare, linapdak. Ngam nagpilit a pimanaw. Ay, una yan. Mariribu ka na kiti kastoy ang mapaspasama kanyak, pare. Gagangay na, pare. Oh, katanyang iti plano mita? Jack payam mo. Di mo ka disurutan iti enda? Saan pa'y? Sigurado adinak mo't lakay at akasarita. Naimbaglaangan tasan kayo pa'y nagkalaysa. Kaya't kung ay kalaysa ni Betty, ngam kastoy matanti mapaspasamak. Jack impagarop, akas jay gayam tipod nung nga ugali na. Apengin may ka dito'y balay, Ronald. Kaya't ka lang nga kumustahin. Makatawan ng tinapalabas. Sipod na udi ang nagkita ta. Saan arumbang ngay may ka dito'y? Anya ti kaya't masawan? At dan asawa. Anya? Pasensya kan kadagiti dakas ang naaramid ko kan ka. Kanayon ka pagsuspetsaan. Uray awan matdakas nga aramidam. Uray ni Mary. Kanayon ko nga apaan. Uray isumat tumat adayo kan ka. Dakkel ti bidot ko. Kat sapay la kumata mapakawan na, Ronald. Awan ang kanyak dagijay. Pangasim. Pumanaw kan. Saan akas kanyak ti babae ang maiparpangkan ka, Ronald? At daman sa lutsudakan ka, pare Ronald. Anya dayta, pare kiyan. Pudno ka di, nga dan asawa ni Betty.
Wan pare, sinarong kara ka dyan malayda. Kat day ta tinamak. Nagkas ang matan ti kasta, pare. Awanan ti maramidak. Husto tinakuna ni Betty. Saan ada kami tinaituding para iti tunggal maysa? Pare, uray no kasta tinapasamak. Di ka mapukawan itinamnama. Nudyak ko maimanugot api manaw ni Betty idi. Amang ano da kami pailangaging gaita. Di mo pa basulan ti bagim, pare. Aklunem asaan ni Betty ti babae aparaken ka. Anya ngay ti planom ita, Ronald. Nakikalay samat gayam ni Betty iti sa balay. Wan tatang. Unay nagasgasat ko. Nalabait, asaan ada kayaw tinaituding para iti tunggal maysa. Iswakas jay tinapasamak. Kastamot lang timbaga ni Betty kanyak. Idi nagsarita kami, tatang. Amoyo, dakkel tinagbaliwan ni Betty ita. Saanan nga iskandalo sa akas idi. Amunan nga aklonen tinagbidutan na. Nasaya at matano kasta. Maragsakan tanaka amiris matan ni Betty. Didakas na. Saan ada kayaw tinagkatuluyan? Wan tatang. Sayang dagiti plano mi asaan anatongpal. Di ka mapukawan itinamnama, anak ko. Dumteng tumat ti aldaw, amam-amum ti babae, aparaken ka. Uray no nasaktanak itinagbanagan ti ayan-ayat mi kini Betty, rinispeto klatta ti desisyon na Mr. Lonely. Sanak meten na nakisinublian pa kini Mary, kat aging gaita, single aklatta. Alakastan, kat agyaman nakiting kay panangin drama, iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Ronald. Ronald, pagayam ko, agyaman nak iti da ito apakasaritaam. Una yan agasat mo, pagayam ko. Ngem talaga akastani ayat. No sana paraken ka, saan aparaken ka? Kat uray kasta tinapasamak, di ka kumamapukawan itinamnama. Dumteng to ti panawen, amam-amom ti babae, ama ikari aparaken ka. Bueno papagaya, maing ka nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan Ronald. Manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kanhitima direksyon, Virgie Baglay. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.